Blow, blow. Mika, ganun, no? Oo, patay na. Strong wind. Strong wind. Madali, blow, blow, Mika, blow. Hindi. Iba may blow. Mayra, i-blow mo na. Glow. Glow. Mika! Mayra, may blow mo na nga. Oh, blow. Mapapasalpak na din. Ayan, natulog ko lang na yung kandila. Come on. Dali. Tapos Oh, blow. Blow. Ganun. Go, si Mika. Dali. Ako isa lang. Ikaw naman. Mika naman. Mika. Go. Laksan mo, strong man. Uy. Nahiya na. Yan, nahiya na. Tago pa rin sa pintuan. Dali. Mika, dali, natutulog. Dali na natutulog na hindi na makakain yung cake. Come on. May ikaw na nga mag-blow. Again. Blow. Tayo dalawa. 1. Yeah, sige, go. Blow. Saba. Mapag nag-blow siya, laksan mo yung blow mo. Sige, blow. Isa na lang. Isa na lang. Nahiya na naman. Ako naman ang may birthday eh. Ako nag-blow. Baw na baw! Halika na, no way. Wala nang mutan. Kain na. Kain na. Blow mo na blow! Nag-blow.